Badan Meteorologi, Klimatologi, wan Geofisika BMKG memprediksi puncak musim kemarau di sebagian besar wilayah Indonesia terjadi pada Juli wan Agustus 2024. Banjarmasin adalah salah satu kota di Indonesia nang masuk musim kemarau. Warga diminta untuk tetap mewaspadai terjadinya banyu pasang nang kada menentu. Badan Meteorologi, Klimatologi, wan Geofisika BMKG memprediksi puncak musim kemarau di sebagian besar wilayah Indonesia terjadi pada Juli wan Agustus 2024. Menanggapi prediksi puncak kemarau ini, Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin Husni Thamrin, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 17 Juli 2024, memadahkan, Banjarmasin adalah salah satu kota di Indonesia nang masuk musim kemarau. Namun nang terjadi hanyalah kemarau basah, karena dalam waktu-waktu tertentu masih ada turun hujan. Menurut Husni Thamrin, cuaca nang kada menentu ini tentu berdampak atau berpengaruh pada lahan pertanian nang kada bisa tumbuh secara maksimal akibat kemarau basah ini. Dampak lain yaitu risiko terjadinya banyu pasang atau banjir rob. Nah, kemarin kan anu prediksinya sampai puncaknya di Agustus musim kemarau. Memang sekarang musim kemarau, tapi kemaraunya kemarau basah. Jadi masih ada hujan di mana-mana. Tidak seperti tahun kemarin kan, betul-betul kita merasakan kemarau. Jadi sekarang ini ada aja lah hujannya lah. Tapi juga sebenarnya ancaman, anu, karena untuk yang bertani mestinya mungkin panen bisa terganggu kalau terendam terus kan gitu. Nah, cuma dari sisi kekeringannya kita terhindar lah kalau masih ada hujan kemarau basah gitu. Kalau prediksinya sekarang ini berarti menuju kemarau lah kayak kalau sudah Ini sudah musim kemarau. Posisinya. Nanti puncaknya di Agustus. Di Agustus. Tapi kemarau basah, masih ada hujan di beberapa wilayah Indonesia, termasuk di kita Banjarmasin. Makanya masih kita rasakan ada hujan. Kalau tahun kemarin kemarau betul kita rasakan panas sekali ya, sampai beberapa bulan betul-betul tidak ada hujan. Jadi ancamannya kan kemarin ya ada kebakaran lahan. Ya. Kalau sekarang kan tidak ada jadinya kan. Oh, berarti tidak ada ancaman untuk kebakaran lahan tahun ini, Pak, dengan adanya kemarau basah ini? Tetap aja kita hati-hati ya. Husni Thamrin meminta warga untuk mewaspadai terjadinya banyu pasang nang kada menentu.